Ua maea ona faia le tatou polokalame foi lele o le tauvaga, o le tauvaga lea mo le Sao Tama. Lea na tatala atu ai le avanoa e lafo mai ai ia se video, a o na e faasalalau e le toeaina ia po o lau tautoga ia se taaloga a le Manu Samoa. Ia, e fai le tauvaga lena po o ai e tele ana likes, ia e pei tele foi ia tulaga e pei ona i ai reactions i luga o le tatou social media. Fiafia la lenei vaega o le aoauli e momoli atu le agaga faafetai ia te outou uma ia na lafo mai a tatou videos. O le matua tele au tatou video na i te maua i luga o le Facebook o le Radio Samoa. Lagolagina malosi lenei faamoemoe e company nei e pei ona i ai le Gina's Lalelei Kitchen, o le Tanoa Tui Samau Manhattan, atoa ai foi ma le Cheesecake Store. O le tauvaga, ia lea sa avatu foi lele 30 agai i le 60 sekone, ia ma o le tele o tatou video ia na aumai. Oh. E ova mamao ma le aiaiga lea na avatu. Ioe, e ese le kou fiafia e faaova a kākou minute ma kākou sekone. Ah. Ia, o le tulaga e pei ona i ai, ia, e 16 a tatou entries. Ae peitai, ia, e toalima, e pe lima a tatou video. E le i mafai ona faaaogaina i le tatou tauvaga. Ia, ma e fiafia o le faailoa atu, e lima lelei a kākou faailoga. Ia, lea na faapea lea, ona foi lautogia mo le tatou tauvaga. Ia, se i kākou agai atu la i ai. A le matua malie o kākou a foi, kākou, ia, e sao le kala a tamaiti, e le mea agaia le vilo gale sole, e se i kākou agai atu ai. O le tulaga lima, o le tulaga lima o lea ua maua e le susuga ia Tuaoimalii Vaafagota. Ioe. O lea la ua maua ai lana faailoga na o le Cheesecake Shop Voucher. Manatua, o le tauvaga lenei, o lea na fai ia outou reactions. O lona uiga, o le kākā e tele aga reaction. Ia, o le video foi na, o le tulaga muamua. Tuaoimalii Vaafagota, susu mai loa e avatu lau a foi le igoa o le mea. E susu mai e avatu lau, lau faailoga. Ia mai le tatou ofisa, se i tatou agai atu e tā le video o le tamalo. Le iloa po o le isi ia bad mama ia le lumangai. Ah. Mimilo atu totonu vave atu foi le manu Samoa le tasi tutou alu atu loa le tu tau agavale a pelu faaiuga Mikaele Pesa milo loto malino ofisa pasato le ofisa malino mai le toe maua Paapalati toe mafisa le laiga sikoa. Oh my good boy. Mataina o le sikoa le manu Samoa e pei ona i ai. O le tulaga o le faaaogaina lelei o le avanoa. Ia, sagisagi fiafia mai foi ma le, ma le aumai mo latou Ofisa Generators, tamaiti o le molimoto mai Malie. Ia, o se vaaiga lena e molimoli tulaga manaia tele. O le faaaogaina o le avanoa na ona tautautua mai lava o le alii o Mikaele Pesamino tuu atu loa ia Ofisa Terrainus, Sikoa mo le Manu Samoa. Faamanuia atu ai foi ma le Aso Sa o Tama i tama uma o Samoa, mai lau sui faasalalau, Pulepule Faavae Tuai ma Alii Fata Faavae o Afega ma Malie, Soifua ma ia manuia. Mimilo atu tolu vave Ia, le ga, a, le vaitaimi o le tai toafitu o le Manu Samoa, e faapāpā uma isi fagu champagne a isi atunuu, ae o mai komiti o le manu e sefe le tatou champagne. Ia, lelei, o le susuga ia ai foi. Faakaliea, o le susuga lena ia Tuaoi ma Alii Vaafagota. Tuaoi ma Alii, ia susu mai loa. Pe logo atu lou pule, e susu mai avatu lau voucher lea ma le Cheesecake Shop. O le tulaga fa, ua maua e Maulupe Seiuli. Maulupe Seiuli, o lea foi ua e maua ia le voucher mai le Cheesecake Shop. Ia, auā lau tulaga fa lea ua i ai i le tatou tauvaga o lenei foi tausaga. Ia, ae usi mai lau faafofoga, ia, ma lau maimoa o lenei vaega o le aso. Faseleni o Melani Matavao, haa mamao mai, taavalevale atu le polo, ma alu atu lava i fafo o le polo e togi tonu o le au o Toga. Ia, matau atu, taufai tutusa uma le taaalo auelua, ia, aua lava le taaloga lenei itulā o le afiafi. Ia, lena ua toe amatalia le taaloga, togi le laina autea Toga, pasi atu i tua le latou fulupeki, Sitepu ma le fulupeki i totonu, faasasao mai ai i totonu, pasi atu i le alii o Tehu, Tehu mai totonu, sau ai pea le alii o Tehu, pasi atu i le alii o Mahau, Mahau ai ai le polo, alu atu le alii o Mahau, kalapa atu i luga i le alii o Mahau, ma alu atu ma pick up le polo, ma faasasao atu ai i lalo le laina sikoa, ausia ai e Toga le laina sikoa a le Manu Samoa. Ese le maitaulia o le faatinoga o le taaloga i lenei itula o le afiafi, a o agiagi malu mai le savili mai Sasae. Na o le faafua lava o le pasi a le alii o Melani Matavao. Ia, lena, o le tulaga lua lena o le tatou tauvaga e pei ona e maimoa ma e faafofoga atu i ai. O le susuga ia Maulupe Seiuli. Ia, Maulupe, o lea ua e maua le tulaga fa. Faafetai mo le lou sao o le tatou tauvaga i lenei foi tausaga. O lea ua tapena mai le sao o le tulaga tolu. Tulaga tolu i le tatou tauvaga o le susuga ia Salesa le Aumoana. Salesa le Aumoana, ia, o lea ua e maua ia le tatou voucher lena e mo sou laei mai le Tanoa. E le gata i lea o le, e le gata i lea o le tatou cheesecake voucher. Ia, aua ia se iputi foi o le Aso Sa o Tama o lo o luma nei. Nei ae sauni mai le susuga ia Salesa, ia, aua le tatou tauvaga foi o lenei vaega o le aoauli. Ia, e matautia, a, matautia le tulaga o lo o i ai le tatou tauvaga i lenei foi tausaga. Ia, ae usi maia le faafofoga i le susuga ia Salesa, pe na faapei mai le taaloga a le Manu Samoa. Sauni le Manu Samoa mo le latou sikalamu le la faia. O le pito e sikoa i ai le Manu Samoa, pe a ma le 15 mita le laina e sikoa i ai le Manu Samoa lea o le a taumafai atu ai mo se latou ai faaopoopo. Matau atu o lena ua aumai tua se tasi tama taalo ua le mafai ona faaauauina le taaloga, le numera 10 le Susuga Kaiko. Manu Samoa, halfback a le Manu Samoa, sauni e tonu tonu le polo, tamaitai ona tasa, tasa tonu tonu le polo, taufai malolosi kulei mai o sikalamu, pasi atu lana tasa e oe ia Tavai, alu ifo ai pea ina Tavai, sao atu lena Tavai, alu atu ai pea Tavai, pasi atu lena Tavai, oe ia Fiafia mai, Tiatia oe le polo, alu atu ai pea ina Tiatia e pue afifi mai ai ina, pasi solo Tiatia oe ia ia Fugamua, alu ai pea Semanu, kami atu ai pea ina Semanu, sao atu ai pea ina Semanu, alu atu ai pea Semanu, pasi atu lena Semanu oe ia Gagaifofaiva, Savea, Savea oe le polo, alu atu ai pea Savea, alu atu ai pea Savea, alu atu ai pea Savea, pasi atu lena Savea oe ia Siufanua, ma alu atu ai pea Siufanua ma faapau i luga le laina Sikoa, ma Sikoa i lo le Radio Samoa, 1593, Amo. Manuia le Aso Sa o Tama. Sauni le Manu Ia, lena, sole, e ese foi lea kuaiga mea faapea. E na o tagata pasipasi polo lava ae leai se au o latou taaalo. O le tatou tulaga tolu. Ia, o le tauvaga i lenei foi tausaga le susuga ia Salesa le Aumoana. Ia, lena ua e maimoa atu i ai lona sao foi i le tatou tauvaga mo lenei tausaga mo le Aso Sa o Tama. Ia, o le a tatou agai atu i le tulaga lua. Tulaga lua o le tatou tauvaga ua maua e le fetalaiga ia Fiu Fua Tagaumu. Fiu Fua Tagaumu, o lea ua maua foi ia lau voucher mai le Tanoa aua sou laei mo le Aso Sa o Tama. Ia, atoa ai foi ma le dinner, sorry. O lona uiga ke lua o i ai o i le dinner a le Tui Samau Manhattan i le aso Faraile, lona uiga o le aso a taeao lea, atoa ai ma lau voucher na mai le Cheesecake Shop aua lava ia se iputi o le maea ai o toonai o le Aso Sa o Tama. Ia, usi mai le faafofoga ma le maimoa, Fiu Fua Tagaumu ma lona sao i le tatou tauvaga i lenei foi tausaga. Soia! Ia, manuia le Aso Sa o Tama i tama uma lava o le Manu Samoa, ia aemaise foi o Samoa uma. Ia, o lea ua sauni le aumalosi mai Toga e kick off atu le polo aua le amatalia o le latou taaloga ma le Manu Samoa. Kick off atu e Toga le polo, alu atu le polo, oso maualuga le alii o Semo Sititi, sau i lalo ma le polo, potopoto le laina i luma a le Manu Samoa, molo mai pea le polo, pipii mai ai i totonu ma Trevor Leota, o Peta Palepoi, Morris Fasavalu, sau pea le molo lena a le Manu Samoa, pauu i lalo fomu le Rockinga, Tino Taunuu half back a le Manu Samoa lea ua aumai tua le polo pase atu ia Steven Peso, Steven Peso avatu i tua ia Vaaiga Tuigamala, Vaaiga Tuigamala, tasi, lua, tolu, e le mafai ona pue Vaaiga Tuigamala, tuu atu i fafo ia Tovaega, alu atu pea Tovaega, alu atu pea Tovaega, pasi atu i fafo ia Brainy Ma, Manaia alu atu ai pea Brainy Ma, alu atu ai pea Brainy Ma, alu atu ai pea Brainy Ma, ma faapau i luga o le laina sikoa. Le manaia o le osofaiga lea a le Manu Samoa. Ia, manuia le Aso Sa o Tama i tama uma lava o le Manu Samoa, ia aemaise foi o Samoa uma. Ia, lena, o le sao lena. Makaukia, makaukia faasalalauga a tama e pei ona e maimoa atu. O le susuga lena ia po o le fetalaiga ia Fiu Fua Tagaumu. Ia, lea ua maua le tulaga lua o le tatou tauvaga i lenei tausaga. Ia, susu mai loa, o lea ua avanoa tatou faailoga i le Ofisa o le Radio Samoa. Ma le tatou faailoga muamua, ioe, o sui tauva lea ua manumalo i le tatou tauvaga i lenei tausaga. O ia lea na ia maua ia le 543 palota po o reactions. Ioe, 543, ia faamalo atu. I le susuga ia Filemu Suafoa, Filemu Suafoa, ua e maua nei ia le voucher lea e $150 mai le auaunaga a le Gina's Lalelei Kitchen. Lona uiga e kili koe popole le toonai o le sao tama o lea ua maua atu i i. E le gata i lea o lo o maua le tatou voucher mai le Tanoa aua sou laei mo le aso sao tama. Whā pepa matamata mo le taaloga a le Manu Samoa i le faaiuga o lenei vaiaso i o i Rotorua. Ia, ma le faailoga mai le Cheesecake Shop. Ia, aua lava le ipu ti pe a maea toonai o le sao tama. Toe momoli atu ai le agaga faafetai ia tatou kamupani lea ua lagolagoina ia faailoga o le tatou tauvaga i lenei tausaga e pei ona i ai le Gina's Lalelei Kitchen, Tanoa, Tuisamau Manhattan, ia atoa ai ma le Cheesecake Shop. Ia, i lenei vaega o le aoauli e usi maia le faafofoga ma le maimoa i le sao lea o le ua avea ma siampini o le tatou tauvaga lea mo le sao tama le susuga ia Filemu Suafoa. Ia, faatalofa atu i si tatou atunuu, ia lea ua matou faatasi ai ma le Ofisa Faasalalau o lau Radio Samoa, aua foi le tuuina sao atu o le taaloga i le va o lau Manu Samoa ma le Aumalosi mai Toga. Toavaega! Toavaega! 1, 2, 3, ma sao mai Toavaega! Ai faalava e le ola ma le alii o Atelea i Olupo, pasi mamao atu ia Atelea i Olupo, toe tuu mai Atelea i totonu ia Brian ma, toe Brian ma ia Atelea i Olupo ma lua atu ai loa le alii, lua atu saosaoa le alii o Atelea i Olupo, ma te tau ma le polo i lalo o le laina sikoa. Ma sikoa ai loa ma la Manu Samoa i le ulu ai taimi o le taaloga. Manu Samoa! First five a le Manu Samoa ma le aiga o le polo. Savali mai tua laa atu, alu atu, alu atu, alu atu, ova! Manu Samoa e fitu, Toga e le i tau ai. Ia mo sina malologa puupuu. Ia, faatalofa atu i si tatou atunuu. E momoli atu le agaga faafetai i le susuga ia i le susuga lena ia Filemu Suafoa, o le o le tou sao mo le sao tama e maua uma lava nei, maua uma lava tatou videos i luga o le Facebook o le Radio Samoa. Na pau lava o lea, na talu na ou ola, talu foi na ou faasalalau, o lea faatoa ou faalogo lava lea ni polo lakapi e tatao i lalo o le laina sikoa. E tele lava ina o atu tama lakapi, tatao le polo i luga o le laina sikoa, ae faatoa ou faalogo lea i ni polo lakapi e tatao i lalo o le laina sikoa. Ioe. Ae faamalo, faafetai. O lona uiga, e foliga mai, e o atu nai tama lakapi, susue i luga le laina sikoa, ona tatao ai lea i lalo o le polo lakapi. Malo faafetai mo le tou sao i le sao tama. O lona uiga, e iloa mai foi i tama ia na maua a latou faailoga. Ailoga e i ai se mea e sao ia lakou faasalalau. A u faalogo le ni sikoa so le kakao i lalo o le laina sikoa ae ui lea faafetai tele ia ma susu mai loa ma kalaau mai. E misi loa ma nei misi ma taeao ou te alu sao lava ma ave kou faailoga i o i le matou fale. Ae faafetai tele ia mo le tou sao mo lau sao tama.